a chuirfidh sa smaoineamh thú. Síol, Déardaoin ag a leathuair théis a 8 ar TG4. Bernie, is féidir leat a ghoil abhaile luath, níl aon fhadhb ann. Táim go maith liomsa daoine óga ag ceal ag baint sásamh as an saol. Á nár laga Dia thú, a Pheadair. Tá go leor rudaí le réiteach. Tá 's a'm. An go bhfuil agus na parties sin costasach. Bhí an-idea a'm a Bhernie. Is féidir libh chuile rud a cheannach sa siopa anseo anois le an pharty, bhfuil 'fhios a'd. Ar tab. Beidh tú in ann an t-airgead a thabhairt dhomsa nuair atá sé a'd, right? Hiya, Peadar. An aon cocktail sticks a'd? Cocktail sticks? Great. Bernie, tá an oiread bia le réiteach againn. Beidh an-pharty agaibh. Beidh, cinnte. Seo, leat. Bhfuil aon cheol ag teastáil anois uaibh? No, níl. Tá an teach lán bia. Sure bhíomar i Dunnes Stores níos luaithe. Chuala mé go bhfuil tú le bheith i do liaigh liaigh liaigh, ha? Ábhar mórtais go Ros na Rún go léir. Ar a gcuirfidh muid isteach, bíodh teach fada agamsa. Cad a bheas agat? B'fhearr liom coicís in ifreann a thaifead a bheith agam uaitse. Ah, tá tú ag caint imeacht ama anois leis na leaca sin as Bleá Cliath. Caithfidh lucht bia a gcomhluadar a bheith go cúramach. Ó, go díreach. Sin an fáth nach bhfuil mé ag gabháil leatsa. Caithfidh mé go leor dath a chur ar do chuid súile mar gheall go bhfuil siad an-bheag agus cóngarach don chéile. Níl siad. Liam, cé atá ag déanamh an beauty course as an mé seo? Tá do chuid eyebrows an-éadrom so caithfidh mé iad a tharraingt isteach le peann luaidhe. Anois. Sin an chaoi a cheart duit do chuid make-up a chaitheamh i gcónaí. Oh yeah, is fiú gach pingin a bhí an gáir sin, tá an look sin an-subtle. Níl sé in ainm is a bheith subtle. Tá mé ag cur cuma exotic agus dramatic ar bhur. Breathnú ar scáthán. Danú, bhfuil aon duine mo shlabhra? Oh, Yvonne, ní chreidim gur chaill tú arís é. Tá bhfuil sé thart anseo in áit éicint. Sos deabhal, Yvonne! Bhí sé díreach os comhair do dhá shúil. Tá sé beagáinín luath bheith claochta. Whoops, silly me. Ní chreidim gur thug Mam seo duit. Maróidh sí má chailleann tú é. Tá cuma iontach uirthi. Nach bhfuil, Liam? Céard atá iontach faoi? Send in the clowns. Right, sin anois tú, ná chaill arís é. Thanks. Or I'll evoke the wrath of Eileen. Mar bhfeicir. Dé deabhal leat as go brí na línte sin. An ndéarfaidh tú le líon orthu? Cúlra uilig! Breathnaigh, bhí an pionta sin togha nuair a fuair tú í, is maith atá 's a'd go raibh. So, tá tú ag teacht isteach ar an obair seo, a Mhichíl? Ó, thar cionn ar fad, a Sheáin. Ah, tá an jab seo deas steady, bíodh 's a'd. Ara muise nár bhain Dia duit. An bhfuil ceann neart atá air, sin é an tógáil a fuair tú. Chuir do chuid ama amú istigh ansin, leabaidh mo ar an bhfarraige ag iascach dhuit féin. Is nach raibh muid amuigh ar maidin nó céard atá ag teacht ort? Is gabhfaidh muid amach arís nuair is an aimsir níos fearr. Hi. An deoch agaibh? Yeah, bhí. Usual. Dodgy and teas. Ó, sea. Tá sibh ag breathnú go hálainn, a chailíní. Go raibh míle maith agat, a Thaidhg. Bhuel, chuala tú an scéal ó Phól. Rinne sé go maith dhó féin, nach ndearna? Goitse uainn ag RTÉ, nach iontach an rud é, ha? Ach is méanar do na daoine thart anseo anois a Chaitríona go bhfuil tusa fágtha, é? Ní fhéadfadh RTÉ ár dtalent ar fad a ghoid uainn. Ar aon chaoi, is fearr duit bheith i do bhreac mór i loch beag, a Chaitríona, ná bheith i do bhreac beag i loch mhór, nach n-aontófá liom, a Shíle? Oh, never a truer word, a Thaidhg. She's a Thaidhg go gcailleann sé custaiméir, an bhfuil? Meas tú an mbíonn Paul ag tabhairt cuairt ar a mháthair thuas i Maigh Eo an aimsir seo? Cé chaoi a mbeadh 's a'msa? Bhuel, nach ceann de do chuid sean-boyfriends, eh? An eejit sin! No way! Déarfainn go b'in an fáth go bhfuair Agnes nervous breakdown nuair a fuair sí amach go raibh an clabhsúr sin mar mhac aici. Síle, bhí mé ag cuimhniú. Níor chuala tú an scéal ó Áine. Bhuel, leis an fhírinne a inse, ar mhothaigh mé uaithi le súltaí. Tá sí ar mhuin na muice a d'fhág sí an áit seo. Bhí Ros na Rún ró-claustrophobic ag Áine s'againne. Scairbí, ná habair liom go bhfuil tú ag smaoitiú uirthi sin go fóill. For fuck's sake, níl cupán. So Séamus, ag dul chuig an chóisir. Mé an uachtarán. bheidh a fhios agat. Agus neart cocktails, a Shéamais? Tá muise m'anam go bhféadfaidh siad a gcuid cocktails a chur suas ina dtóin. An ní cuí beag atá uaimse. Ceart, prionta póstaer atá Séamus a iarraidh agus ní deochanna le umbrellas. Bhuel, théis an méid sin bia aisteach atá á dhéanamh ag Jack sa mbaile, is deas an rud é cúpla ceapairí a fheiceáil. Tom, tá mé ag rá leat, tá muid ag dul ag déanamh fortune as mo chuid culinary skills. Caithfidh mé a rá go mbeidh an-tógtha le do chuid cócaireachta, Jack. Ba cheart duit cúpla tip a thabhairt do Phaddy anseo. Níos fearr arís, is féidir leat a theacht thart agus an dinnéar a réiteach dúinne. Ó, bhuel, shásódh sé í, mura raon chaoi. Anois, gabhaigí mo leithscéal ó bhuachaillí tá mé an bhean bhreá seo a thógáil as bhur gcomhluadar is fágfaidh sibh le bhur minstrels agus male bondage. Male bondage, ab ea? I think she means we should talk about women in football. Bhuel, ar aon nós, d'Agnes. Céard a cheapann sibh faoin chóisir seo, ach? Ó, tá 's a'm go maith céard a cheapann sí. No. Paddy, male bondage, eh? Oh, no. An Three Stooges land out. Anois nach bhfuil sé aisteach go bhfuil siad uilig ag hangáil thart le chéile théis an méid a tharla eatarthu. Oh, Bernie! Wow, tá do make-up chomh difriúil sin. B'in an retro, ab é? Wow, feileann sé dhuit, sé really go deas. Go raibh míle maith agat, a Chaitríona, bhuel, sí Vanessa rinne nó b'fhéidir liom. Treabhadh. Déanfaidh mé makeover saor in aisce dhuit, a Chaitríona. An bhfágann tú poiblíocht dom ar an raidió? Sure, all right. For fuck's sake, tá sé ceist eile sé fan go téann na parents in She needs more than you do. Deochanna ag teastáil uait. Fair play duit a Robbie. Bhí eagla orm go raibh mé ag dul ag caitheamh an oíche ar fad ag caint faoi friggin make-up. Cheers. Ach is fuath liom fir tuaithe, Rita. Anois rinne tú féin go maith fear cathrach a fháil dhuit féin. Nach gceapann tú go bhfuil difríocht mór eatarthu? Níl 'fhios a'm an raibh an oiread sin de dhifríocht ann. Tá na fir thart anseo chomh, chomh garbh agus saghas, céard é an fhocal sin arís? Saghas primitive. Sleamhain. Is ní féidir iad a thrust. Bhuel, féach ar Bernie agus Liam. D'fhéadfá an buachaill sin a thrust. Agus tá siad go mór i ngrá. Dhera b'fhéidir go bhfuil. Fan go bhfeicfidh tú ag deireadh an lae, ligfidh sé síos é. Bhuel, beidh san, ceapfaidh mé cúrsaí agat féin théis píosa a ghabháil i mBleá Cliath. Beidh neart scóip ansin agat. Anois, a chailíní, comórtas don mbeirt is dathúla sa seomra sula mbeidh Oh, oíche thart. well, fire away. Ó, go breá, sin é. Ah, go hálainn. Bhí tú díreach in am, a Tom, mar tá mise ar mo bhealach abhaile. Ó, cá bhfuil sin? Bhuel, tá mé ag obair ar maidin agus caithfidh mé breathnú isteach ar na gasúir. Ach anois nach bhfuil siadsan mór go leor, sean go leor le aire a thabhairt dóibh féin. Slán, Yvonne. Ní féidir liom a chreidbheáil go bhfuair ar Mam agus Dad cuireadh go dtí an cóisir agus nach bhfuair muidne. Ach tá muide i bhfad níos cóngaraí in aois dóibh ná mar atá siadsan. Fuair mise cuireadh ach ní raibh mé ag iarraidh dul ann anyway. Bhuel bhí mise. Agus ní bhfuair mise cuireadh ann fiú. Jason, bhfuil tú ceart go leor? Yeah, it's just mé an-neirbhíseach faoin cás cúirte seo. Bán anocht, a Phaddy. Á seo, is dóigh go bhfuil imní orthu fágáil na háite. Is a máthair, ar ndóigh. Ah, well. Níl sé éasca uirthi, eh? Is maith liom na daoine óga sin. Tá siad go léir iontach lách. Níl siad ródhona mar chomharsan. Ó, ó. B'fhéidir go mbeadh aiféala orm gur labhair mé chor ar bith. Do you know what the best thing I ever did, Rita? Was convincing you to stay. Is í Ros na Rún an áit is fearr dúinne gan dabht. Is maith gur éist mé leat, a Phaddy. Rinne muid an cinneadh ceart. See, bíonn náire orm nuair a smaoiním siar ar an t-am bhí mé i ngrá leat. Bhuel, tá sé seo, ach just ní oibreodh sé amach eadrainn. Ah, nach ionadh dúirt mé ag an am. See, tá Liam go hálainn. Níl mé ag rá nach bhfuil tusa go hálainn, tá. Go maith. Tá tú ach, you see, tá Liam díreach ceart dhomsa. Mar atá Tom dhuit. Bernie, is maith liom, is aoibhinn liom tú a fheiceáil chomh sona sin. Tá sé tuillte. Tá mé níos sonaí anois ná mar bhí mé ariamh roimhe seo i mo shaol. Ó, Liam, tá sé, tá sé dathúil. Mhm. Tá sé greannmhar. Mhm. Tá sé perfect. Cineál Superman, eh? Bhuel, Batman b'fhéidir. Is go binn Robin ansin thall. Robbie Goosey. Robbie. Robbie! Robbie! Bog do thóin, Robbie. So tá tú go huile is go hiomlán i ngrá le Bernie. So, b'in é mar sin. Ní rachaidh tú ar thóir bean eicínt eile arís go deo? Ní cheapfainn é. Oh, come on! Ná habair liom nach bpógfá bean eicínt eile dá bhfaighfeá an deis. Go háirid dá gheobhadh tú réidh leis. Bhuel, ceapaimse gur mór an trua fear chomh dathúil leat a bheith ceangailte le bean amháin. Is ní thugann sé mórán seans don chuid eile. Yeah, b'fhéidir gur thit mé i ngrá ró-luath, huh? Ah, ach, you see, is féidir leat a bheith ag siúl amach le duine amháin agus saghas affair a bheith le duine eicínt eile. Means absolutely nothing. Chuaigh Bernie amach ní. Tosnaím amach, Aonghus. Ná téir in aon áit, beidh muid ag filleadh ar Ros na Rún gan mhoill. An tseachtain seo ar an Samhradh Linn, beidh muid i gContae an Chláir, áit ina.